Jago berenang kaya. Hei, besok berenang ya? Berenang? Lah, kenapa emang? Aku bisa berenang loh. Nani? Ya, gak bisa kau berenang. Gak. Berarti kalah kau sama anjing ya. Anjing aja jago berenang. Emang kau bisa berenang? Ya jago dong berenang. Ganda gitu loh. Ya udah, berarti kayaknya nggak ada bedanya dah kau sama anjingnya. Bisa berenang kan? Anjing juga bisa berenang kan? Gak ada bedanya dong. Enggak jago aku berenang. Tadi kau bilang jago. Enggak, main bolanya aku jago. Sama kayak Messi.